Sana ola, unong masasabi mo mga kabuinan, Mr. Alien, nya ding sa ato na mga kabuinan na nagbalik ka para magsuong didi sa ato na live stream. Malaustik. Ay, tawid awaan sa nagkarapon na muli do. Bueno mga kabuinan na, santa na sanang lipot nguwan na mag-apon didi sa ato na banwaan ha. Kaya sige man na papungak-pungak mga kabuinan, nya na mga sipunon ha. Isyenta daw mga kabuinan, kintay nga, sa pinaka-latest report niya na pag-asa kay ng alas 5 sa apon, Enero 19, 2022. Ang shear line o yung dati nating tinatawag na tail end ng cold front ay magdudulot ng maulap na kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat at pagkulog ngayong gabi sa buong Bicol region, ganun din sa may bandang Northern Samar, Samar at Eastern Samar. Pinapayaw yung mga kababayan natin sa mga nabanggit na lugar na maging alerto sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala ang amihan or northeast monsoon magdudulot ng maulap na kalangitan, kalat-kalat na mahinang pag-ulan sa Cagayan Valley, ganun din sa lalawigan ng Aurora at ng Quezon. Dito naman sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Luzon, generally maliwalas ang panahon, malamig ang nighttime temperature at kung magkakaroon man ng mga mahinang pag-ulan, dala lamang po ng amihan. Samantala sa natitirang bahagi naman ng Visayas at sa buong Mindanao, bagyang maulap hanggang sa maulap na may kasamang mga pulupulong dagliang pag-ulan o pagkidlat at Ayan sige mga kabuinan naisyanta na kaya palan malalipot ta agnagi taga uran-uran panin huli, ta natutumbok palan kita mga kabuinan nya ding pibanong shear line. Bistado adi kaso mga nakaaging panahon bilang tail end of cold front. Kinbaga sa buinan, sa purong ikog niya na malipot na atubangan. Ayan Baga sa agko malai na kahulugan Lads Labordo. Ayan good evening Lads Labordo ag kay Junar Wafalias, kay Jay ang Tagalog Cobre Rapinyan na mga nagising sa atin ngayon. Taan na ikog mga kabuinan medyo alanganin kaya minsan pag nag-interpretar kita ning buinan naiiba na kahulugan. Ay santa Taan na ikog sa paudyan, ikog baga mga kabuinan sa paudyan. Alagad kin ana malipot, alagad kin ana malipot, ana atubangan, hindi mo masabi na ikog adi, Mainglo mga kabuinan sa pamayo, no? Sa mga bagading panahon lugod, nararamraman ko lugod mga uga nga mga balo. Agyo mga singles, pauno na sana daw sira, mga kabuinan. Sabi niya ng mga taga-Naga, sa arog kaining panahon, dapat igwa ka lamang kadurog-durog. Sabi man niya ng mga taga-Rinconada, nag-uuno na ulunan ag isapoy. Sa arog ka ding panahon. Mas mauyay talaga anaunan na sa sandayan mga kabuinan. At kung mainit-init takin malipot man sanang ikog ning atubangan, ayaw na sana. Ninhulita malipot a panahon, tulong aldaw na akong hindi naririgos mga ugang. Kaya kay na pagrigos ko bago niya ding sa ato na live stream, hindi na ni subo yung sabon. Kaya ginamit tong sabon mga ugang, yung sabon na panglaba. Kaya lugod na ding sa akin na kublit, malaara pasap, Baga na yung korduroy na hindi na plansa. Okay, sige mga kabuinan, makulig na ding silang ta sa kangingirit, baga nang, ako sana baga pirmi, Mr. Alien, sa imong ipibalahad, didi, Mr. Alien? Okay. Ayan mga kabuinan. Bueno, sa atin natutukaran ko nagabi, sa atin daw na pag-usipan mga kabuinan, importanteng lakdang na ipinasar sa sangguniang bayan kaso nagtalikod na Lunes, na kinsari, sangguniang bayan o buhi mga kabuinan, nagbilog ning usad na investigation committee para magkondusir ning investigasyon sa Pigibong Housing Project
niya na National Housing Authority sa Barangay de la Fe. Isyenta daw mga kabuinan ana background ag ana detalyes niya ding nasabi ng issue. Kaso Lunes, Enero 17, 2022, ginibo ay ka-117 regular session niya na Sangguniang Bayan na pinanginutan ni Vice Mayor Jofred Balagot bilang presiding officer. Sa nasabi ng session, usad na resolusyon ang inintrodusir ni Konsehal Loreto Camasis ag ipinasar niya na Sangguniang Bayan na nagibilog sa usad na investigation committee para imbestigaran ang subuot na defekto teknikal sa pigibong housing project sa Nakabuhi Paglaom Village niya na National Housing Authority sa Barangay de la Fe. Ading nasabi ng investigation committee, papanginuta ni Engineer Herminio Ojada bilang chairman. Ang mga miyembros niya di amo sira Municipal Planning and Development Coordinator Architect Rachel Sabroso, Municipal Accountant Maria Cristina Girinya, representante niya na NHA, agsipunong Barangay Joseph Libardo niya na ipil na nagirepresentar man niya na Homeowners Association na kumpuesto ng mga recipiente sa Lake Barangays. Ading nasabi ng issue, nagbutwa matapos na magpadara ng surat reklamo sa Sangguniang Bayan si Mark Joseph Abion niya ng Barangay Iraya. Usad na foreman sa nasabi ng patrabaho na subuot substandard ang ginamit na mga materyales sa 16 na housing units na naitoka sa kanya. Sigon kay Abion, preparado kuno iyang patunayan na hindi kuno sira nanraraat ning tao. Nisabi kuno sira ning kaustuhan ta sira man sana kuno ang magiging beneficiaryo nga ding nasabi ng mga housing units. Natatakot kuno sira na baka maragba man sana ding mga bahay na sa panahon ning kalamidad at kunong niiwas sira sa landslide ag baha, amo pa di maabutan nira kiningkasong agkore malaso. Apwera pa niya hindi pa kuno sira nababayadan sa trinabahuan na nira gikan sa kontratistang Grand B Construction. Ipinaabot man tulos kinta na niya na Sangguniang Bayan sa NHA para sa magkakanigong aksyon alagad hanggang sa mga oras na uda pa ni ay. Kaya napirita na si Camasis na magbilog na niya ding investigation committee. Ading nasabi ng housing project na agko 954 housing units nagikantidad ning 650 milyones de pesos. Ang kontratista niya amo na Granby Trading and Construction. Namukna durante niya tong bagyong Nina kaso Desyembre 25, 2016. Priority yung mga residentes na deklarado bilang totally damaged houses sa Lake Barangay sa Santa Cruz, Ipil, Iraya, ag Ibayugan. Sa presente, sige patrabaho sa nasabi ng lugar. Mientras tanto, uhatunta daw mga ugang ang magiging findings niya na investigation committee sa bagay na Siyempre, i-update na kamo niyaan ang tabayanan ta ang mga susunod na development mapadapit sa isyong Ayan mga kaboy na agko kitang one issue didi sa na banwaan. Bueno, aantabayanan ta ang magiging resulta niya na technical report niya ding nasabi ng investigation committee. Tamatapos na magkondusir sira ng investigasyon, magkakaag ko ning field inspection magsusumiter sira ng report sa Sangguniang Bayan. Out pa man lugod, lumuwas na tunay na istorya sa isyong Maprobaran kin talagang matuod ang aligasyon ni Mr. Abion. Takin matuod man delikado balan mga kabuinan ang estado niya ng mga kabahuyan pierde na naman sa atin na banwaan, pierde na naman sa atin ng mga taxpayer. Makantidad bagading proyekto, sobra sa kabangang bilyones de pesos. Kaya siguro mga kabuinan pakarayan taban tabuhay ning tao ang nakasalalay didi.